Baa mut a nla yémbél i gwom bi mbôña? Di nla kobol i buk ini le yémbél ni kal le hala wee u gwé ngui i bép mut numpe sañ to gwét, i bép to i nol nuga, i bép liyep, njôghe, kon, ngui i ke bisu. Di nla kobol i buk ini le yom ni kal le hala a yé ngim jam i ngwéla tole hala a yé ngim jam i nene i mis le mut nye ki nye a nla bé pinda. Mut a nyi gwom le a nigil. Mut a nyi gwom i njel ini le linômôl i jam. Mut a nyi ki gwom ni i njel ipe ini le hégda mbén tole i njel i sôk le mbogok mbén. I nla pam le dihéga di mambén di laa bé kobol ngim gwom to i yi ngim gwom. Yak lipôdôl li mban li nene maliga i ngéda u ntehe matam ma gwom inyule pot ni boñ mam ma i maa. Kiki di nkal le yom i nla ba ngim jam i ngwéla, jon hala a nla nene le mut a mbôk mbén, ndi ki a nkôôba bé i bôk mbén. Imbe ngéda mut a nla yémbél i gwom bi mbôña? I ngéda a ntibil nigil ni yi i gwom bi. Baa mut a nla yémbél gwom gwobisôna?